सुरागे राकेन्दुप्रतिनिधिमुखे पर्वतसुते चिराल्लभ्ये भक्त्या शमधनजनानां परिषदा मनोभृङ्गो मत्कः पदकमलयुग्मे जननि ते प्रकामं कामाक्षि त्रिपुरहरवामाक्षि रमताम्. सुरागे राकेन्दुप्रतिनिधिमुखे is a compound word. The nidhi dha and mukhe ka and mahapranah. Parvata sute is a compound word. Chirat changes to l because of sandhi. Labhye bha mahapranah. Chirallabhye because of sandhi. Bhaktya bhas mahapranah. Shamadhana jananam is a compound word. Dha mahapranah. Parishada. सुरागे राकेन्दु प्रतिनिधि मुखे पर्वतसुते चिराल्लभ्ये भक्त्या शमधन जनानां परिषदा. मनोभृङ्गः is a compound word. Bhas mahapranah. It becomes manobhrungo because of sandhi. Matkaha visarga changes to upadhamaniya. Padakamala yugme is a compound word. Matkaf padakamala yugme because of sandhi. Janani te prakamam kamakshi. Prakamam kamakshi because of sandhi. Anuswara changes to ngade. Tripurahara vamakshi is a compound word. Ramatam. Manobhrungo matkaf padakamala yugme jananite prakamam kamakshi tripurahara vamakshi ramatam. सुरागे राकेन्दु प्रतिनिधि मुखे पर्वतसुते चिराल्लभ्ये भक्त्या शमधन जनानां परिषदा. मनोभृङ्गो मत्कः पदकमलयुग्मे जननिते प्रकामं कामाक्षि त्रिपुरहरवामाक्षि रमताम्. शिवे संवित्पाशैः शशिशकलचूडप्रियतमे शनैर्गत्या जितसुरवरेभे गिरिसुते यतन्ते सन्तस्ते चरणनलिनालानयुगले सदा बद्धुञ्चित्तप्रमदकरीयूथं दृढतरम्. शिवे संवित्पाशैः is a compound word. Visarga changes to shude. Shashishakala chuda priyatame is a compound word. Samvitpashai shashishakala chuda priyatame because of sandhi. Shanaihi visarga changes to repha. Gatya shanair gatya because of sandhi. Agatya shanair gatya because of sandhi. Jita sura varebhe is a compound word. Bhas mahapranah. Girisute is a compound word. Shive संवित्पाशैः शशिशकलचूडप्रियतमे शनैर्गत्या जितसुरवरेभे गिरिसुते यतन्ते सन्तः विसर्ग changes to सुदे ते सन्तस्ते because of sandhi चरण नलिन आलान नलिनालान युगले चरण नलिनालान युगले is a compound word. सदा बद्धुम second dhas mahapranah. Chitta pramada kariyutham is a compound word. The last dhas mahapranah. Baddhun chitta pramada kariyutham because of sandhi. Anuswara changes to new there. Dridhataram dhas mahapranah. Chitta pramada kariyutham dridhataram because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Yatante santaste चरणनलिनालानयुगले सदा बद्धुञ्चित्तप्रमदकरीयूथं दृढतरम्. शिवे संवित्पाशैः शशिशकलचूडप्रियतमे शनैर्गत्या जितसुरवरेभे गिरिसुते यतन्ते सन्तस्ते चरणनलिनालानयुगले सदा बद्धुञ्चित्तप्रमदकरीयूथं दृढतरम्.